Kardom Karbi Anglong arat, nanglitum sitame arjupon longlo, Ambani aphan longle kepekji pu alam. Labangso alam kaningje abangke Himanta Biswa Sarma alanglisi ningjelo. Lasi alangliphan kepekponji kosonlo? Alangliphan permanently si longle pidetji ma, mate temporary si pijilo? Laso alam sitame ilitum chingkiponnang lapen nanglitum kopima kematha comment sang pidun iktha. Aphrangsi ilitum Advantage Assam 2.0 alam thihek pen chethan damnang. Kedamtang February 25 lapen 26 la nini hadak Guwahati along sitame bangso program pathikponlo. Ilitum a Prime Minister lapen prekjam prekjam investor atum sitame hadak nangchetongdunlo. Mukesh Ambani pen danglok hadak dolo. Labangso program kebipon athe lake business ahin anat mate la infrastructure development ahin anat kachingthurji aphan asailo. Alanglitum dak India pen det lapu kali, prekjam prekjam a country pen sitame kephapon do. Alanglitum aphan dak Assam along nangpa-investji aphanlo. Dak prekjam prekjam infrastructure mate prekjam prekjam a business pachingthurji aphanlo. Lalo pulotangte hala investor atum sitame mate la tangka kepadam atum sitame ale longpo, lason thakthak si dak local Assam atum sitame penang an along ke voreng avarsai longpo. Lasonsi akikroi dam dolo, lapen lason aphansi keklemponlo. Bangso a program along Mukesh Ambani alangli sitame isi interest alangli akematha alam paklangponlo je Assam along compressed biogas and CBG kaselamji aphansi mate ladak a plantation keklemji aphansi alangli ning hanglo. And Reliance will build two world-class hubs of compressed biogas and CBG over wastelands in Assam. Mukesh Ambani ningjedet pen aphi ilitum CM Himanta Biswa Sarma alangli kaningje ke lasonlo, bangso CBG plantation jongsi klemji pulotangte Karbi Anglong along nangji, Karbi Anglong lapente Dima Hasao along nangji pusi alangli ponlo. Alangli ningjeponlo 15 days angbong, ni 15 angbong Karbi Anglong alongle alangliphan pipo pusi ningjeponlo. Mukesh Ambani ডাঙৰীয়াই অসমত CBG অৰ্থাৎ নাইপাৰৰ পৰা যিটো বায়'ফুৱেল হয়, নাইপাৰৰ পৰা বায়'ফুৱেল উৎপাদন কৰাৰ কথা ঘোষণা কৰিছে। আমি অহা 15 দিনত কাৰ্বি আংলঙত তেখেতক মাতিও দিম, so that CBG plantation can start immediately, NIPER plantation can start immediately. কিন্তু এতিয়াও যে আমি CBGৰ কাৰণে মাটি দিম, আমি মাটি কাৰ্বি আংলঙতে আম্বানীক দিব লাগিব, বেলেগ কোনো জেগাত CBGৰ অনুকূল মাটি নাপাওঁগৈ। Bonsitame ilitum chiniponlo, Karbi Anglong along labangso alam abangke penang atum ke kechedon atum sitame do tahai, bonsitame kechedondunde atum sitame do. Lapente isi phere meme alam dothulang. Himanta Biswa Sarma alangli keningje natural resource, mineral resource aphuthak sitame alangli ningje. Mineral resource ke Karbi Anglong lapente Dima Hasao along dopik. Lasi industrialization aphan pulotangte labangso adim pen nangji pusi alangli ningjelo. আটাইতকৈ অসমৰ resource, minerals and land Karbi আংলং আৰু ডিমা হাছাওতে আছে। চ' অসমৰ ফিউচাৰ ইণ্ডাষ্ট্ৰিয়েলাইজেশ্যনৰ কাৰণে both the district are key to that. Lasi phere meme lahai kadokave mineral resource ilitum ke kecheraikom nangji. Alanglitum lahai jongsi phurlaplo pulotangte Karbi Anglong ke lake arangpo si mandetpo. Non ba ilitum chethan damsinang CBG biofuel. Labangso CBG biofuel kaselamji aphan ke isi abap si enangji pu. Napier grass mate elephant grass pune pine pu. Lapensi alanglitum biofuel keselam-iji pulo. Labangso arong det pen pu kali, akaprek kaprek arong plantation pen sitame klempon me bonsitame alangli mate la Himanta Biswa Sarma alangli kaningjepon ke lason Napier pu abap pensi alanglitum biofuel selamponji pulo. Lasi ilitum abang question ke lalo, bangso plantation, bangso abap katikiji aphan ilitum longle pidet nangji ma? Labangso question si ilitum along dokoklo non abangke. Mukesh Ambani alangli kaningje abangke labangso asai keklemji aphan lake nane wasteland along. Wasteland mane longle keme-o-e ajo mate kenangsot si ajo adim si alangli labangso asai abang keklemji pulo. Wasteland along. Bonsitame non ma ilitum Karbi Anglong langdam-etlo pulotangte ilitum along ke dak longle akele mate longle akehingno lason ke ilitum ave. Longle mepikpik ilitum Karbi Anglong abangke. Lapente Karbi Anglong alongle lake kenangsot saide. Matha dam-et sinang ilitum Karbi atum kedo athai ave si konane reserve alongle along sitame dopon nangkok asonsi dolo kedamtang. Jilangso ilitum langdamnang. Hadak sitame Karbi atum alo, alanglitum kedo athai ave si hadak si dodamlo. Bonsitame hadak eviction detlo. Kopi pusi alanglitum halabangso adim dodam nangkoklo pulotangte, hadak longle kadure pulo, longle kejoi avedet pulo. Non ma ke ilitum angbong neke longle chipi thekthelang le kosonsi Ambani aphan kipipo. Kedamtang arni alanglitum bangso aputhak intellectual atum pen an atum ke chetonglo lapen chingki chethanlo lapente hadak Isi confusion mate isi kachetonti alam sitame dolo. Isi abangke patta, isi abangke lease. Sir J I Kathar alangli pulo, lease ke lake patta lo pu alam lo. Lasi lease pen patta abangke isivet lo pusi alangli ningjeponlo, bonsitame akaprek atum abangke kaningje ke lasonlo, lease pen patta ke kaprek lang. Lasi alanglitum angbong asabo charbo sai ason sitame thekponlonglo, nanglitum sitame a-video ke thekponlong tahai po. Adhek atum abangke phere ke lasonlo, land lease, land lease document jongsi pidetlo pulotangte in future alanglitum bangso alongle cheraidet tahai. Labangso alam kaphere sitame dolo. Alanglitum patta lapente land lease aputhak hadak kacharbo sai ajoine ilitum sitame confusion dokoklo. Land lease ta patta lo ma, mate patta ta land lease lo ma, labangso alam sitame dokoklo. Neli sitame labangso alam chinine, lasi neli sitame langlo, ritarliplo, internet along sitame langlo, kopi kosonlo, kopisi kacheprek do ma pu. Alam ke isivetlo, patta lapente lease lake isivetlo. Isivetlo, mane la longle pen related side lo, bonsitame asabo kacheprek ke dolang, neli kelongdam ateng pulotangte. Nanglitum sitame methang methang langdamtha, nanglitum ChatGPT along le lang pame sitame nanglitum chiniji, bonsitame ChatGPT sitame hor pen mistake dokok tahai apot. Nanglitum prekjam prekjam a-website along sitame research pon iktha. Patta ke kopi asonlo pulotangte ilitum kadokave sitame chinilo. Ilitum jongsi patta dolo, patta dolo pulotangte lake longle ahemphu ke ilitumlo. Ilitum ninghang de jordet ta chok. Ninghang aling labangso alongle along sitame ilitum klemponlong. Bonsitame lease, land lease pulotangte hala kacheprek dam ke lasonlo. Lessor pusi pu la longle ahemphu abangke, lapente inut abangke la longle, bangso alongle along keklemji abangke lessee pusi pulo. Lasi alanglitum angbong isi lamdon chetokpo. Labangso alamdon kachetok alo aphansi land lease pusi ningjelo. Lapente hala lessee abang labangso alongle along sai choklemji abang, hala abangke aning haning bangso alongle along klempon longle. Kopima alanglitum angbong lamdon kachetok laso atengsi labangso alongle along sitame klemlong chotji. Lapente labangso alongle hala keklemji abangke alangli jor sitame jor longle. Lapente isi a-term sitame doji, ningkan ko-an aphan ma, ningkan 10 aphan ma, ningkan 20 aphan ma, mate ningkan 100 aphan ma. Labangso alam sitame hadak land lease along abangke chetokji. Labangso atengsi alanglitum sitame klempon chot longji. Ahemphu vek abangke lake lessor. Lapente hala abangke patta dopo. Neli kachinidam ateng ke lasonlo, dak chokchedet tahai, nanglitum sitame langpon iktha. Lasi non abangke labangso a-lease kipiji lake ningkan 30 aphan pusi pachiniponlo, non la Ambani aphan longle piji pu ke lake 30 years, ningkan 30 aphan pulo. Bonsitame renew jongsi kuridet pulotangte lake extend bompo, lapente ko-ansi extend ji ma. Lahai kadokave sitame lake alanglitum lamdon kachetok alongsi dolapo. Lapente bangso lessor mate labangso longle ahemphu abang, alanglitum abangke abhara mate anam ke alanglitum longponpo. Hala lessee atum pen, hala longle along sai kachoklem atum pen alangli abangke anam ke longdun bompo. Mate ilitum English pen pupu rent pusi pupu, RENT, rent. Lasi amutpi alam ke lasonlo, ilitum patta jongsi dolo pulotangte ilitumlo longle ahemphu ke, bonsitame land lease si dochot pulotangte ilitum abangke lake cheraidet kelonglelo, ilitum kalilo ahemphu ke lake. Ilitum ke bangso alongle along sai choklem longchotpo. Ilitum along jongsi land lease dochot pulotangte. Lasi non abangke labangso land lease si Ambani aphan ke kipiji pu alamlo. Bonsitame dak confusion dokoklo, ilitum hadak thekponlonglo, alanglitum kachingvai along sitame labangso lease aputhak, patta lapente lease aputhak alanglitum sitame charvo sailo. Lasi neli sitame la-an chinidam-o, bonsitame neli ChatGPT along sitame research pamelo, lang pamelo, kacheprek abangke asap kedo, bonsitame longle pen related side lo. To labangso alam abangke kadokave sitame nonke clarity longlo pusi ningthelo. Chale chechang sita labangso alongle along ke bulb si ke-eji pu alamlo. Napier grass, Napier pu a-bulb si eji pu alamlo. Biofuel kaselamji aphan. Ante ilitum isi a-question dothukoklo, ilitum bangso alongle ilitum agreement chetokvek nangji ma, bangso alongle ilitum Ambani aphan hodaivek nangji ma, labangso a-bulb ke-e longji aphan. Neli kematha ateng pulotangte, ilitum bangso a-land lease pipedet sitame ilitum epon me. Alanglitum achili pinon, lapente bang aning ha aling kadokave itum sitame chotiki reppo. Chotiki reppo lapente a-production longlo pulotangte alanglitum aphan jor. Lapente alanglitum jongsi pine subsidy ason kipiji ninghang do pulotangte subsidy pinon, dak choklem un-e atum tangka kabi atum sitame bangso asai sitame chotiki pon unpo. Itum langdam sitang hala rubber plantation, mate debak plantation sitame lasonlo. Alanglitum rubber, laso achili abangke alanglitum akejoi kejoi pensi ron ponlo, lapente subsidy sitame pipon-e pipon pene bonsitame subsidy sitame adhek atum ke longdunlo. O lason a-system jongsi alanglitum klemlo pulotangte, lason sitame henone, alongle abangke ilitum si hemphupo, Lapen te ilitum si klem longpo dak ke. Lapen te ilitum dak jorlo pulo tangte, anam longlo pulo tangte ilitum sitame isi abarsai keme dopo. Bonsitame non ke alanglitum aphan si longle hodai det nangji, labang ke isi phere meme alam lo. Lasi neli kematha ateng pulo tangte alongle abang hodai det det sitame henone. Athe alongle hodai detlo pulo tangte hala abang si nangthek nangre munak pon kopi koson pone labangso alam sitame do. Lapen te laso a-scheme abang, laso a-project abang kopi koson ilitum chini pameme lang. Lapen te ilitum asar CEM Tuliram Ronghang alangli kaningje ke lason dak 100% mate 100% dak voreng abarsai longpo pu alam lo. Bonsitame 100% ke ilitum kosonsi longpo, ilitum ke dak labangso abap pen extract nanghelang, biofuel selam nanghelang. Laso a-process sitame dolang, ilitum kadokave sitame thekpetpe. Lasi dak ke pini kethek do nangji, lason do nangji, lason qualified atum nangji pulo tangte ilitum ke jutvenpo. Athe ilitum abang ke pen atum abang ke itum kecharli lake nane BA, MA, BCom, BSc lahai si charli chot. Hala technology asai abang ke ilitum la-an kethek ave. Laso pusi 100% ke ilitum aphan ke nangpipe. Lapen te nangpi sitame ilitum klem thekthedetji. Laso apotsi neli mathalo ha 100% abang ke ilitum Karbi atum ke longlapleji ma pu. Lapen te hadak cultivation mate labangso abap kecho-eji aphan abang ke ilitum longlok thaiji, labangso asai abang ilitum choklem longlok thaiji. Bonsitame lason thakthak ke ilitum sitame klempon bomlo. Ambani aphan pipedet sitame ilitum sai ke chotiki bomlo, nane Devak di rubber plantation sitame klemponlo. Lapen lapu nat arphek asai sitame ilitum klempon bomlo. Lahai nat marketing pamesen pulo tangte ilitum sitame chingthurji. Lason plantation abang ilitum aphan tovar nangpaklanglo, ilitum methang longle do, methang along sitame cheklempo. Lasonsi isi akimi doji ma pusi neli abang ke matha. Lapen dothulang APHLC hala kachingvai along alanglitum sitame isi example enponlo. Je langdamtha Bokajan along cement factory along ko-ansi Karbi atum hadak voreng avarsai kelongdunlo. Lason thakthak si Assam Rifle along ko-ansi Karbi atum hadak choklem longlo. Kechoklem longji kali, ilitum arlo kelutdamji aphan dak kesung pusi alanglitum paklanglo. Bonsitame hadak adhek atum ningjeponlo. Kedamtang alam ke lahai ke important avelo. Non labangso aputhak le chethan nangpo. Bonsitame ilitum chini pame nangji. History ilitum kopi pusi charlilo. History charli ke kedamtang alam kechiniji aphan. Lapen konatsi kechok ma, konatsi kechokche ma, lahai kadokave kechini pen ilitum in future mate lake vangjilang arni kechere thekji aphan. Laso pusi alanglitum bangso aputhak isi reference ke namang ke henone. Athe ilitum aphan emek nangpaphrang ison history ke. Lasi lahai kadokave ateng pen pulo tangte APHLC atum abang pulo lason pulote nangne. Bangso alongle pi nangne pusi alanglitum ahin pen ningjepon. Lapen ke ilitum isi alam abang chini pame nangji, Sixth Schedule areas alongle ke ilitum kaprek akhei aphan angtan pen amonit atum aphan ke ilitum longle ke pekpon longle. Ilitum patta ke pipon longle lapen longle ke pipon longle lapen alanglitum sitame dak nangkenamji aphan a-right sitame ave. Ante bangso alongle council atum pivekji pulo tangte kosonlo keklempon nangji ke, council atum abang ke mate la ilitum CEM Tuliram Ronghang alangli abang ke kipiji aphansi ning kehanglo ma pusi neli ke kematha. Alangli alam kaningje ateng pen pulo tangte athe alangli rat atum aphan kethan ke alangli profit ali kedoji ason an sitame thanponlo di. Longle chiri isi along nani 10,000 nangpiji pu lahai alam sitame thanponlo. Lason thakthak si alangli ningjeponlo voreng avarsai sitame 100% longji pulo. Lapen prekjam prekjam ali ason alangli thanponlo. Lasi lahai kadokave pen langdam-et pulo tangte alangli longle kipiji aphan ke alangli ning hang. Bonsitame lapu nat APHLC atum abang ke bangso alam abang ke chedondunde pin. Lapen te lapu nat dothulang JCCPA Khorsing Teron alangli sitame bangso alongle, Karbi Anglong alongle Mukesh Ambani aphan kehodaiji pu abang ke alanglitum ahin pen sitame chedondunde. Non amat ke alanglitum kachingvai along sitame pathirponpelang, alanglitum kevangjilang arni puthot alanglitum chingvai kelangne pine, alanglitum chingvai pensi alanglitum resolution sitame chepapass pelang je piponvekpo mate pipelo pu sitame alanglitum cheparaiponpelang. Alanglitum hadak charvo sai asonsi dolo lapen kejutsi abang ke methusen CEM sir Tuliram Ronghang lapen J.I. Kathar sitame asabo chepatar sai ason sitame thekpon, nanglitum sitame a-video thekpon longji. Ning oi ri de, hala pu kedam tong lo de. Mane ri ning. Oh, entertainment. Non, non, non. Non, non, cheng lo ba iket. Kodak lo. Ayo, di pu kya wala. Nang ni sita, ni sita bare. Nang ni ke nong le ni. Ko pu lo. Ni hang pe mi ko ya ning chi surong di ko pu lo. Ho la. La, unemployment ni ke kak ya tu man van nang itu ini tu bahini ke kem lo ni ma. Oh, itu pro forma selam ni ke ni ma. Oh. Neli ta nanggram ni nang isi tang ni ning si bare. J.I. Kathar kaningje alam abang interesting. Lam sitame nangpajingje longle pulo tangte nelitum aphan nanghang sitame kopilo. Ali ave ke nanghanghedet nangji ke pusi alangli ningjeponlo. Lapen alangli karjupon dothulang. Nelitum lam ningje te kopi pusi nanglitum nangning tihak titilo pu labangso alam sitame kejutsi sir Tuliram Ronghang athengno sitame ningjeponlang. Non an abang ke nanglitum chini pame thailo kopi koson ma pu alam abang ke, Lasi longle pinangji ma, mate pinangne ma pu alam abangke nanglitum sitame chinilo. Neli kematha ateng ke lasonlo, permanently kali land lease si pichoji, mate la isi agreement si chetok choji alomso aphan bangso longle alanglitum pa-use ji aphan pulo tangte to heno avedet thaiji. Bonsitame labangso alamdon along kachetok pasodak nangji. Labangso alongle along kopisi klempon unji ma, kopisi klempon un-e ma, kopisi klempon longji ma, kopisi klempon longle ma, lahai kadokave alanglitum lamdon along kachetokpon mane pasodak nangji lalo pulo tangte. Mane ajat le chetok sitame labangso alamdon along kachetok abangke lason nangpo je ilitum Karbi akhei aphan mate Karbi Anglong aphan kanohok avedet asonsi tok nangpo. Lale ilitum bangso video along chethan damchot nang, dak kechokche kelele do uthaiji, neli sitame la-an chinidam o-e. Bonsitame neli sitame kematha do, neli views do, opinion do, laso pusi nanglitum athengno sitame vanlo. Nanglitum kopima opinion nanglitum sitame paklangponnon. Dome thakme kardom.